La porte claqua derrière moi comme un verdict final. Et dans l'ombre du couloir, ses lèvres effleurèrent les miennes avant que je n'ai pu reprendre mon souffle. Tu ne peux pas partir comme ça, Nolan, murmura Benjamin. Sa voix rauque de désir et de reproche. Ses doigts agrippant mon col comme si j'étais sa dernière ancre dans la tempête. Et moi, le cœur battant à rompre. Je sentis le monde s'effondrer. Comment avouer à son frère que c'était lui? Depuis le premier regard. Qui avait volé mon âme? Les rues de Paris s'étiraient sous un ciel d'automne plombé. Comme si la ville elle-même retenait son souffle. Attendant que je franchisse ce seuil fatal. J'avais fui l'appartement de Benjamin ce matin-là. Après une nuit où les mots avaient cédé la place au silence lourd. Aux caresses volées qui laissaient des marques invisibles sur la peau. Mon sac à dos pesait sur mon épaule. Alourdi non pas par mes affaires, mais par le poids de cette trahison que je portais en moi comme un secret empoisonné. Benjamin, mon meilleur ami depuis nos années d'études à la Sorbonne, m'avait invité à dormir chez lui pour discuter de tout et de rien. Comme il disait avec son sourire désarmant. Mais son frère aîné, Nolan, avait transformé cette soirée anodine en un tourbillon qui menaçait de tout emporter. Je marchais le long de la Seine. Les feuilles mortes crissant sous mes pas. Essayant de rationaliser l'irrationalité de ce qui s'était passé. Benjamin était le genre d'homme qui illuminait une pièce sans effort, grand. Aux cheveux châtains en bataille. Avec des yeux verts qui pétillaient d'humour et de cette tendresse fraternelle qui m'avait toujours réconforté. Nous avions partagé tant de choses, des nuits blanches à réviser pour les examens. Des verres de vin bon marché dans les bistrots du quartier latin. Des confidences sur nos cœurs brisés par des amours fugaces. Il était hétéro. Du moins c'est ce qu'il affirmait avec une nonchalance qui masquait peut-être ses propres doutes. Et moi, gay assumé depuis l'adolescence. J'avais toujours veillé à ne pas franchir la ligne invisible de notre amitié. Jusqu'à ce soir-là. Nolan, en revanche, était une énigme ambulante. 3 ans de plus que nous. Il revenait d'un long séjour à New York, où il avait monté une petite galerie d'art contemporain, un de ces lieux branchés de Brooklyn qui attiraient les hipsters et les âmes tourmentées. Il avait cette aura américaine greffée sur son accent parisien impeccable, épaules larges sous des chemises impeccables. Un regard bleu acier qui transperçait comme un projecteur hollywoodien. Et une barbe naissante qui lui donnait l'air d'un acteur de film noir. Quand il était entré dans l'appartement ce soir-là. Une bouteille de bourbon sous le bras pour fêter ton arrivée. Petit frère. J'avais senti un frisson me traverser. Comme si l'air s'était chargé d'électricité statique. La soirée avait commencé innocemment. Benjamin avait commandé des pizzas. Et nous nous étions affalés sur le canapé usé de l'appartement haussmannien. Avec vue sur les toits de Montmartre. Les rires fusaient. Les anecdotes sur nos vies divergentes, Benjamin. Enseignant de littérature au lycée. Passionné par Proust et les amours impossibles, Nolan. L'artiste nomade. Racontant ses nuits folles à Manhattan. Ses flirts avec des modèles androgynes qui brouillaient les frontières du genre. Moi. Adrien. Graphiste freelance. Je buvais leurs paroles. Me sentant à la fois inclus et en marge. Comme un spectateur d'un film où je jouais un rôle secondaire. Mais vers minuit. Quand Benjamin s'était effondré sur son lit. Épuisé par une semaine de correction. Nolan m'avait tendu un verre de bourbon. Viens. Adrien. On va fumer une clope sur le balcon. Benjamin ronfle comme un tracteur. De toute façon. Sa voix était basse. Presque un murmure. Et ses yeux s'étaient attardés sur moi un instant de trop. Sur le balcon étroit. Sous les étoiles voilées par la pollution lumineuse. Nous avions parlé. De New York. De Paris. De la solitude qui ronge les grandes villes. Tu sais. Là-bas. Tout est si intense. Si éphémère. Avait-il dit en exhalant une volute de fumée. Les gens se touchent sans se voir vraiment.
Et toi? Adrien? Qu'est-ce qui te trouble? Ici? Dans cette ville qui prétend être la capitale de l'amour? Je n'avais pas répondu immédiatement. Au lieu de ça, j'avais regardé ses lèvres, ourlées par la cigarette, et senti une chaleur monter en moi. Traîtresse. C'était le Bourbon. Me dis-je? Ou la fatigue? Ou simplement le fait d'être si proche de cet homme qui incarnait tout ce que j'admirais, la liberté. Le charisme. Une vulnérabilité masquée sous des couches de cynisme new-yorkais. Puis, sans prévenir, sa main avait effleuré la mienne sur la rambarde. Un geste anodin? Non. Ses doigts s'étaient attardés, traçant un cercle invisible sur ma peau. Tu es beau, Adrien. Vraiment. Benjamin a de la chance de t'avoir comme ami. Mon cœur avait bondi. J'aurais dû reculer. Rire pour dissiper l'ambiance lourde. Au lieu de ça, je m'étais tourné vers lui. Et nos regards s'étaient verrouillés. Le monde s'était rétréci au bruit de la circulation lointaine et au battement de mon pouls. Nolan s'était penché. Et nos lèvres s'étaient rencontrées à un baiser hésitant d'abord. Puis vorace. Comme si des années de répression se libéraient en un instant. Ses mains sur mes hanches. Mon dos contre le mur froid du balcon. Le goût du tabac et du bourbon sur sa langue. C'était électrique. Interdit. Et pourtant si juste. Mais la réalité nous avait rattrapés au matin. Benjamin, encore ensommeillé, nous avait surpris dans la cuisine, Nolan, torse nu en train de préparer du café. Moi évitant son regard en tartinant du pain. Et les gars, vous avez l'air complice ce matin, avait-il lancé avec un clin d'œil innocent. Nolan avait ri. Un rire forcé qui sonnait faux à mes oreilles. Et j'avais hoché la tête, la gorge nouée. Comment trahir l'homme qui m'avait soutenu lors de mon coming out? Lors de ma rupture avec mon ex? Lors de ces nuits où Paris me semblait trop grande et trop vide? Je m'arrêtais sur un banc près du Pont-Neuf. Le vent froid fouettant mon visage. Mon téléphone vibra, un message de Benjamin. Où es-tu passé? Reviens. On va au Louvre aujourd'hui. Nolan prépare un brunch de folie. Suivi d'un emoji rigolo. Un petit chef cuistot. Et un autre de Nolan, ne fuis pas. Adrien. On doit parler. Mon estomac se noie. Parler de quoi? De ce baiser qui avait ouvert une brèche dans nos vies? De l'attraction magnétique que je sentais pour lui. Malgré la loyauté que je devais à son frère? Je rentrais. Poussé par une force que je ne contrôlais pas. L'appartement sentait le café frais et les croissants chauds quand j'ouvris la porte. Benjamin m'accueillit avec une accolade. Inconscient du chaos en moi. T'as une sale tête? Mec. Mauvaise nuit? Nolan? Adossé au comptoir. Croisa mon regard. Ses yeux disaient tout, regret. Désir. Et une pointe de défi. Assieds-toi. Adrien. Laisse-moi te servir. Le brunch s'étira en une torture exquise. Benjamin monopolisait la conversation, racontant ses élèves turbulents. Tandis que Nolan et moi échangions des regards volés. Des sourires complices qui me brûlaient la peau. Sous la table? Son pied effleura le mien accidentel? Non. Délibéré. Je rougis, prétextant une migraine pour m'éclipser dans la salle de bain. Là, face au miroir, je me dévisageais, qui étais-je devenu? Un traître? Un amant en puissance? Lorsque je revins, Benjamin était parti chercher du vin au marché voisin. Nolan se leva d'un bond, refermant la distance entre nous en deux enjambées. Adrien. Hier soir. Sa voix était un murmure urgent.
Ce n'était pas un accident. Je te veux. Depuis que je t'ai vu pour la première fois. Avec Benjamin. Tu es comme une lumière dans cette vie que je mène à 1000 à l'heure. Ses mains encadrèrent mon visage. Et je sentis mes défenses s'effriter. Nos lèvres se trouvèrent à nouveau. Plus tendres cette fois. Plus profondes. Ses doigts glissèrent sous mon pull, traçant des motifs sur mon dos. Et je gémis contre sa bouche. Perdu dans le tourbillon. Mais le bruit de la clé dans la serrure nous sépara comme un coup de fouet. Benjamin entra. Les bras chargés de bouteilles. J'ai trouvé du Bordeaux millésimé. Son enthousiasme masquait-il notre gêne? Ou était-il déjà trop tard? Les jours suivants s'enchaînèrent en un balai précaire. Je restais chez eux, prétextant un retard sur un projet freelance. Mais en vérité, je ne pouvais me résoudre à partir. Les nuits étaient un champ de mine, Benjamin dormant dans sa chambre. Nolan et moi partageant le canapé lit du salon. Nos corps se frôlant dans l'obscurité. Nos souffles se mêlant en silence complice. Une fois, alors que Benjamin ronflait, Nolan s'était glissé contre moi. Sa main sur ma taille. Viens dans ma chambre. Avait-il chuchoté? J'avais suivi. Le cœur en feu. Et nous avions fait l'amour pour la première fois lentement. Avec une tendresse qui contrastait avec l'urgence du désir. Ses murmures en français mêlés d'anglais new-yorkais. Ses caresses exploratrices. Le goût salé de sa peau, tout était une révélation. Après. Blotti dans ses bras. J'avais pleuré en silence. Terrassé par la culpabilité. Pourtant. L'illusion ne pouvait durer. Benjamin commença à remarquer les détails, nos regards trop intenses. Les rires partagés qui excluaient. Les absences prolongées. Vous êtes bizarre ces temps-ci? Lâcha-t-il un soir. Après un dîner tendu. Nolan haussa les épaules. Feignant l'innocence. C'est l'air de Paris. Frangin. Ça rend tout un peu mélodramatique. Mais ses yeux, tournés vers moi, trahissaient la peur. Le conflit couvait. Comme un orage sur la Manche. Et moi, au centre, je me noyais dans un océan d'émotions contradictoires, l'amour naissant pour Nolan. La loyauté indéfectible envers Benjamin. Et la terreur de tout perdre. L'automne parisien s'épaississait. Les feuilles des marronniers tombant comme des confettis mélancoliques sur les boulevards. Nous avions décidé, Nolan et moi, de nous accorder une trêve, pas de contact physique tant que Benjamin n'était pas au courant. C'était sa proposition. Murmurée lors d'une promenade solitaire le long des Champs-Élysées. Où les vitrines de luxe semblaient se moquer de notre précarité affective. On lui dira bientôt. Adrien. Mais pas comme ça. Pas en le blessant. Il mérite mieux. Ces mots sonnaient sincères. Mais je voyais l'ombre dans ses yeux, cette ombre que New York avait gravée en lui. Faite de ruptures brutales et de nuits solitaires dans des lofts impersonnels. Benjamin. De son côté. S'activait comme pour conjurer le sort. Il organisa une soirée entre amis. Invitant notre cercle habituel, des collègues de la fac. Des artistes bohèmes. Et même ma sœur Camille. Qui débarqua de Lyon avec son franc-parler légendaire. L'appartement se remplit de rires. De musique jazz en fond sonore du Miles Davis qui évoquait les amours impossibles. Et de verres de kir qui coulaient à flots. Je me forçais à sourire. À danser maladroitement avec Camille. À écouter les anecdotes de Benjamin sur ses élèves qui réinventaient Shakespeare en version rap. Mais Nolan était là. Au cœur de la fête. Charismatique comme toujours. Contant ses aventures brooklyniennes avec un éclat qui attirait tous les regards. Quand il croisa le mien. Ce fut comme un courant électrique, un sourire fugace. Une promesse muette. La soirée s'étira jusqu'à l'aube. Et quand les invités partirent,
ivre et joyeux. Il ne resta que nous trois. Benjamin, rougeau d'alcool, nous serra dans ses bras. Vous êtes ma famille. Les gars. Sans vous, Paris serait juste une carte postale. Ces mots me transpercèrent comme une lame. Famille. Et moi. Je la trahissais en silence. Cette nuit-là. Incapable de dormir. Je sortis fumer sur le balcon. La ville dormait. Ses lumières clignotant comme des étoiles captives. Nolan me rejoignit. Enveloppé dans une couverture. Tu vas bien, demanda-t-il. Sa voix douce dans l'air frais. Je secouai la tête. Les larmes montant malgré moi. Comment on fait ça? Nolan? Comment on lui dit sans le détruire? Il m'attira contre lui. Son menton sur mon épaule. On le fait ensemble. Demain. Peut-être. Ou après-demain. Mais ses bras autour de moi étaient une tentation. Et bientôt. Nos lèvres se trouvèrent à nouveau. Le baiser se muant en urgence. Nous fîmes l'amour là. Sur le balcon. Sous le regard indifférent des toits. Nos corps se fondant dans une danse fiévreuse qui effaçait temporairement la culpabilité. Le lendemain. La réalité nous rattrapa avec violence. Benjamin avait trouvé. Dans la poche de mon jean abandonné sur le sol. Un billet de train froissé pour New York, un cadeau impulsif de Nolan. Pour que tu viennes me voir un jour. Il nous confronta dans la cuisine. Le billet tremblant dans sa main. C'est quoi? Ça? Et ne me mentez pas. Je vous en prie. J'ai vu comment vous vous regardez. Comme si j'étais invisible. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis la douleur nue dans ses yeux verts. Nolan prit la parole en premier. Sa voix ferme mais empreinte de regret. Benjamin. Écoute. Adrien et moi. On s'est rapprochés. C'est arrivé comme ça. Sans qu'on le veuille vraiment. Mais c'est réel. Mon cœur se serra, il mentait par omission. Protégeant notre secret le plus intime. Mais la vérité était là. Suspendue comme une épée de Damoclès. Benjamin pâlit. Reculant comme si on l'avait giflé. Réel? Avec mon meilleur ami? Mon frère? Son regard se tourna vers moi. Implorant. Adrien. Dis-moi que c'est une blague. Dis-moi que tu n'as pas. Je ne pus mentir. Les mots sortirent en un torrent, les baisers volés. Les nuits partagées. L'amour qui avait grandi comme une fleur sauvage dans les fissures de notre amitié. Benjamin écouta. Immobile. Puis éclata en sanglots, des sanglots d'enfant. Profonds et déchirants. Sortez. Tous les deux. Je ne veux plus vous voir. Il claqua la porte de sa chambre. Et le silence qui suivit fut assourdissant. Nolan et moi errâmes dans les rues ce jour-là. Main dans la main pour la première fois au grand jour. Mais la joie était ternie par la trahison. Nous nous réfugions dans un café du Marais. Un de ces endroits cosy avec des murs tapissés de livres anciens. Il va nous pardonner. Murmura Nolan. Serrant ma main. Mais je n'en étais pas si sûr. Benjamin était le pilier de ma vie parisienne, sans lui. Qui étais-je? Les jours suivants furent un purgatoire. Benjamin nous évitait. Répondant à peine aux messages. Annulant nos habitudes partagées. Nolan. Lui. Se repliait sur son art, il peignait furieusement dans sa chambre transformée en atelier. Des toiles abstraites où des bleus profonds se mêlaient à des rouges sanglants. Évoquant des cœurs en lambeaux. Je le regardais travailler. Admirant la passion qui le consumait. Et nos étreintes nocturnes devenaient des refuges. Des promesses de lendemains meilleurs. Viens à New York avec moi.
me suppliait-il un soir. Ses lèvres sur mon cou. On recommencera là-bas. Loin de tout ça. L'idée me tentait l'Amérique. Avec son énergie brute. Ses skylines infinies. Comme un nouveau chapitre hollywoodien. Mais Paris. Et Benjamin. Me retenaient comme des chaînes invisibles. Le conflit éclata vraiment une semaine plus tard. Lors d'une exposition de Nolan au Centre Pompidou. Il avait insisté pour que je vienne. Et Benjamin, par un miracle de courtoisie forcée, avait accepté d'y assister au pour l'art. Pas pour vous. La galerie bourdonnait d'une foule cosmopolite, critique d'art en costume chic. Jeunes queers en tenues excentriques. Et l'odeur de vin et de parfum flottant dans l'air. L'étoile de Nolan. Inspirée de notre histoire tourmentée. Captivait, des figures entrelacées dans des ombres ambiguës. Des titres comme Frères d'ombre ou Baiser volé. Benjamin arriva en dernier. Les traits tirés. Un verre à la main. Il s'approcha d'une toile centrale ou une silhouette double. L'une tendant la main à l'autre dans un geste de rédemption. C'est nous? N'est-ce pas? Lança-t-il d'une voix qui portait. Attirant les regards. Nolan blêmit. Benjamin. Pas ici. Mais son frère continua. La voix montant en un crescendo douloureux. Toi. Mon sang. Et lui. Mon âme. Vous avez tout pris. Tout. Les murmures s'amplifièrent, un scandale se profilait. Je m'interposai. La gorge serrée. Benjamin. S'il te plaît. On t'aime. On ne voulait pas te blesser. Il se tourna vers moi. Les yeux emplis de larmes. Tu m'aimes? Vraiment? Ou c'était juste une façade pour te rapprocher de lui? Les mots me frappèrent comme un coup de poing. Était-ce vrai? Avais-je, inconsciemment, utilisé notre amitié comme un pont vers Nolan? La foule retenait son souffle. Et Nolan? Livide. Murmura, assez. Mais Benjamin n'avait pas fini. Il sortit de sa poche un vieil album photo. Le lança aux pieds de Nolan. Regarde ça. Frangin. Rappelle-toi qui tu es vraiment. Les pages s'ouvrirent sur des clichés jaunis, Nolan adolescent. Bras dessus bras dessous avec Benjamin. Des sourires innocents sous le soleil de Provence. Puis, une photo plus récente. Déchirante, Nolan avec un homme. Un ex-amant de New York. Et une lettre pliée dedans, une lettre d'adieu. Signée ton frère qui t'a toujours aimé. Mais qui ne peut plus supporter tes mensonges. La révélation frappa comme la foudre. Nolan avait un passé, il avait quitté cet homme pour Benjamin? Non. Pire, la lettre accusait Nolan d'avoir trahi leur relation pour un flirt avec le frère de l'ex. Un pattern. Un cycle de trahison fraternelle. Benjamin hurla, tu recommences. Toujours le même. Nolan. Tu voles ce qui m'appartient. La galerie se vida dans un murmure choqué. Nolan s'effondra contre un mur. Le visage dans les mains. Moi. Je restais figé. Le monde chavirant. Était-ce la fin avant même d'avoir commencé? La pluie s'abattit sur Paris comme un châtiment divin. Transformant les rues en rivières tumultueuses qui emportaient les secrets avec elles. Après le scandale au Pompidou. Nolan avait disparu au rentré à l'hôtel où il squattait depuis notre éviction partielle de l'appartement familial. Benjamin. Lui. S'était muré dans un silence glacial. Acceptant seulement de me voir pour clarifier les choses. Nous nous retrouvâmes dans un bistrot anonyme du 11e arrondissement. Un de ces endroits où les miroirs ternis reflètent des vies ordinaires. Il s'assit en face de moi. Les cernes creusées comme des cicatrices. Une tasse de café noir fumant entre ses mains tremblantes. Pourquoi? Adrien? Sa voix était un fil tendu.
Prêt à rompre. Étais-je si aveugle? Ou si peu désirable que tu as dû te tourner vers lui? Les mots me lacérèrent. Je tendis la main pour toucher la sienne. Mais il la retira comme brûlée. Ce n'est pas ça. Benjamin. Jamais. Tu es tout pour moi. Mon encre. Mais Nolan. C'est arrivé comme une vague. Irrésistible. Il rit. Un rire amer qui sonnait faux. Irrésistible. Comme avec cet autre. À New York. Il a toujours été comme ça, le conquérant. Le voleur de cœur. Et moi. Le consolé éternel. Il me raconta tout. Alors? Dans un flot de confidences que l'alcool aidait à déverser. Nolan et lui n'avaient pas grandi dans une fratrie idyllique. Leur père, un diplomate français parti trop tôt, les avait laissés à une mère absorbée par ses ambitions littéraires. Nolan, l'aîné charismatique, avait toujours attiré les projecteurs, les amis, les amours, les opportunités. Benjamin, le cadet studieux, vivait dans son ombre, collectionnant les miettes d'affection. À l'adolescence, un incident, un baiser volé à un ami commun lors d'une fête avait fissuré leur lien. Il m'a pris ça. Adrien. Comme il t'a pris à moi. C'est son mode opératoire, aimer pour détruire. Mais au-delà de la douleur, il y avait une tendresse résiduelle. Je l'aime encore. Tu sais? Malgré tout. C'est pour ça que ça fait si mal. Ses yeux, rougis par les larmes contenues, me suppliaient de comprendre. Je hochai la tête, la gorge nouée. Laisse-moi lui parler. Laisse-moi arranger ça. Il acquiesça faiblement. Mais si tu choisis de rester avec lui, ne reviens pas. Je quittai le bistrot sous la averse, trempé jusqu'aux os, et courus jusqu'à l'hôtel de Nolan. Un établissement modeste près de Bastille. Il ouvrit la porte en peignoir. Les cheveux en désordre. L'air d'un naufragé. Adrien. Sa voix se brisa. Nous nous embrassâmes avec désespoir. Nos corps se cherchant comme pour conjurer la tempête. Dans la chambre exiguë, imprégnée d'odeurs de peinture et de solitude, nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle au pas seulement du désir, mais une quête de rédemption. Ses mains sur moi étaient douces, exploratrices, traçant des cartes invisibles sur ma peau. Je t'aime, murmura-t-il contre mon oreille. Et pour la première fois, je crus que c'était vrai. Au-delà des ombres de son passé. Mais la confrontation ne pouvait attendre. Le lendemain, nous nous rendîmes ensemble chez Benjamin. L'appartement semblait vide, hanté par les échos de nos rires passés. Benjamin nous accueillit dans le salon, assis sur le canapé comme un juge antique. Nolan prit la parole. La voix ferme malgré le tremblement. Frangin. Je suis désolé. Pour New York. Pour Adrien. Pour tout. J'ai fui mes erreurs là-bas. Et je les ai reproduites ici. Mais ce n'est pas une répétition. Adrien est différent. Il me rend meilleur. Benjamin l'écouta. Les poings serrés. Puis, il se tourna vers moi. Et toi? Es-tu prêt à risquer notre amitié pour ça? Le silence s'étira. Lourd comme la pluie dehors. Je parlais. Les mots sortant avec une honnêteté brute, mon amour pour les deux. La culpabilité qui me rongeait. Le désir de ne perdre personne. On peut essayer. Tous les trois. Pas comme amants. Mais comme famille. Réparer ce qui est brisé. Nolan hocha la tête.
Surpris par ma proposition. Benjamin. Après un long moment. Soupira. Peut-être. Mais pas tout de suite. J'ai besoin de temps. Les semaines suivantes furent un exercice d'équilibre précaire. Nolan et moi nous installâmes dans un petit studio du Marais. Un nid d'amour improvisé avec des toiles inachevées et des livres empilés. Nos journées étaient remplies de passion, promenades main dans la main le long de la Seine. Dîner aux chandelles dans des brasseries cachées. Nuits où nos corps se racontaient des histoires silencieuses. Nolan peignait. Inspiré par notre lien des œuvres plus lumineuses. Avec des touches de doré évoquant l'aube après la nuit. Tu m'as sauvé. Adrien. Me disait-il. Ses doigts tachés de peinture caressant mon visage. Et je croyais en nous. En cette romance qui semblait sortie d'un film de Woody Allen transplanté à Paris, compliquée. Juive d'humour noir. Profondément humaine. Benjamin. Peu à peu. Revint dans nos vies. Un café timide d'abord. Puis un déjeuner où les rires fusaient à nouveau. Hésitant. Il rencontra même un libraire charmant nommé Étienne. Et nous l'encourageâmes. Heureux de le voir sourire. Pourtant. Sous la surface. Des fissures persistaient. Nolan recevait des appels nocturnes de New York. Des murmures qu'il coupait abruptement. Une fois. Je surpris une conversation, non. C'est fini. Je suis avec quelqu'un maintenant. Mais qui était ce quelqu'un du passé qui refusait de lâcher prise? Le doute s'insinua comme un poison lent. Lors d'une soirée au cabaret de la Comédie Française. Où Nolan exposait une nouvelle série. Je vis l'ombre, un homme élégant. Aux traits ciselés. S'approcha de lui. Ex-amant? Frère de l'ex? Ils parlèrent à voix basse. Et Nolan pâlit. Plus tard. Dans la ruelle derrière le théâtre. Je l'ai surpris enlacé à un baiser chaste. Mais chargé d'histoire. Mon cœur se brisa. Était-ce la trahison ultime? Je rentrais seul ce soir-là. Sous une lune indifférente. Nolan me suivit. Suppliant. C'était rien. Adrien. Juste une closure. Il voulait s'excuser pour le mal qu'il a causé à Benjamin. Mais ses yeux fuyaient. Et je sentis le mensonge comme un goût âcre. Tu recommences. Nolan. Le cycle. Il pleura. Pour la première fois. S'agenouillant devant moi. Aide-moi à m'en sortir. Je t'en prie. Le lendemain. Je contactai Benjamin. Nous nous vîmes dans un parc. Sous les platanes dénudés. Je lui racontai tout. La voix tremblante. Il m'écouta. Puis posa une main sur mon épaule. La famille. C'est ça, survivre aux trahisons. Mais toi. Adrien. Tu mérites mieux qu'un homme qui te ment. Ces mots étaient un baume. Mais aussi une sentence. Le soir venu. Je confrontai Nolan dans notre studio. Choisis, lui ou moi. Il hésita. Trop longtemps. Et ce fut la réponse. Je ne peux pas le blesser à nouveau. Pas comme ça. Non, il choisit le passé. Le confort de ses patterns destructeurs. Je partis. Le sac à l'épaule. Le cœur en miettes. L'hiver s'installa sur Paris avec une cruauté nordique. Le froid mordant les os comme pour punir les cœurs écorchés. J'avais trouvé refuge chez Camille. Dans son petit appartement du 5e. Où les murs couverts de photos de famille me rappelaient ce que j'avais perdu. Elle ne posa pas de questions au début. Se contentant de me préparer des tisanes et de me forcer à manger. Avec cette tendresse sororale qui guérit sans mots. Mais une nuit. Alors que la neige tombait en flocons paresseux sur les fenêtres. Je craquai. Les sanglots vinrent en vagues.
Et je lui racontais tout, le baiser sur le balcon. L'amour fiévreux. La trahison finale. Oh. Petit frère. Murmura-t-elle. Me berçant comme un enfant. L'amour, c'est un ouragan. Il emporte tout. Mais il laisse aussi des leçons. Nolan. Il est brisé. Comme nous tous. Mais toi. Tu es entier. Ne te perds pas pour lui. Ces mots, imprégnés de cette sagesse paysanne lyonnaise, m'ancrèrent. Le lendemain, je repris le travail, des commandes de graphisme pour des magazines queer. Des affiches pour des festivals d'art underground. Paris. Dans sa laideur hivernale. Recommençaient à pulser les marchés de Noël illuminés. Les cafés bondés où les amours naissaient et mouraient en une soirée. Benjamin fut le premier à revenir. Un appel. Timide, café? Juste nous deux. Nous nous retrouvâmes au Flore. Ce bastion intellectuel où Sartre et Beauvoir avaient autrefois disséqué les passions humaines. Il avait l'air changé, plus mûr. Les épaules moins voûtées. Un éclat nouveau dans les yeux. Étienne était là. Dans sa vie. Apportant une stabilité que je lui enviais. J'ai pardonné à Nolan. Avoua-t-il en remuant son sucre. Pas pour lui. Mais pour moi. Et toi? Je suis désolé d'avoir douté de ton amitié. Tu as toujours été honnête. Au final. Nos retrouvailles étaient maladroites. Ponctuées de silence où les non-dits flottaient comme de la fumée. Mais peu à peu. La complicité revint, des soirées ciné où nous nous moquions des romances hollywoodiennes trop lisses. Des balades vélo le long du canal Saint-Martin. Gelé par le froid. Benjamin me parla d'Étienne avec une tendresse qui réchauffait l'air, il est si stable. Pas comme nous. Les artistes maudits. Et moi. J'écoutais. Riant pour masquer ma solitude. Car Nolan hantait encore mes nuits, ses caresses fantômes. Ses promesses brisées. Il réapparut un soir de février. Sous une tempête de neige qui enveloppait Paris d'un manteau blanc et purificateur. Je rentrais d'un vernissage quand il surgit de l'ombre d'une ruelle. Manteau enfoncé dans le col. Les yeux rougis par le froid ou les larmes. Adrien. Attends. Sa voix était un croassement. Je m'arrêtai. Le cœur battant. Qu'est-ce que tu veux? Nolan? Il s'effondra contre un mur. La neige fondant sur ses épaules. Tout. Rien. Toi. J'ai tout gâché. À New York. J'ai revu cet homme pas pour l'aimer. Mais pour clore le chapitre. C'était une erreur. Une façon de fuir ce qu'on avait. Mais sans toi. Paris est vide. Ma vie est vide. Ces mots étaient un torrent. Mêlés de regrets et de supplications. Il tendit une toile. Roulée sous son bras, une peinture de nous deux. Enlacée sous la pluie du pont des Arts. Avec en fond les cadenas symboles d'amours éternels. C'est pour toi. Pour nous dire que je change. Que je veux changer. Je pris la toile. Les doigts tremblants. L'art de Nolan avait toujours été son langage le plus vrai, brut. Émouvant. Un cri du cœur. Et Benjamin, demandai-je. Il baissa les yeux. Je lui ai dit la vérité. Tout. Il m'a frappé un vrai coup de poing fraternel. Mais il a pardonné. Encore. Parce qu'on est des idiots. Liés par le sang. Nous marchâmes cette nuit-là. Sous la neige qui atténuait les bruits de la ville. Comme un cocon. Nos mains se frôlèrent. Puis s'entrelacèrent. Et pour la première fois depuis des semaines. Je sentis la chaleur revenir. Chez Camille qui l'accueillait avec un regard méfiant mais bienveillant.
Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Nolan se confia comme jamais, son enfance volée par l'absence paternelle. Ses amours new-yorkaises comme des pansements sur des plaies ouvertes. Sa peur viscérale de l'engagement. Avec toi. C'est différent. Tu me vois. Vraiment. Pas l'artiste. Pas le frère maudit. Juste moi. Le printemps pointa son nez hésitant. Avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine. Notre réconciliation fut lente. Faite de gestes petits, un café partagé. Un baiser volé dans un métro bondé. Une nuit entière à refaire l'amour avec la tendresse des survivants. Benjamin nous invita à dîner un soir. Avec Étienne. Dans un restaurant provençal aux murs ocre. L'atmosphère était tendue au début. Mais le rosé coula. Les anecdotes fusèrent. Et bientôt, les rires remplirent la pièce. À la famille recomposée. Trinqua Benjamin. Ses yeux pétillants. Nolan serra ma main sous la table. Et je sus que nous avions tourné une page. Pourtant, le drame n'était pas fini. Une lettre arriva de New York, l'ex de Nolan. Rongé par le regret. Annonçait son suicide. Un geste désespéré. Lié à leur rupture. Mais amplifié par les échos de notre histoire. Nolan s'effondra. La culpabilité le dévorant. C'est ma faute. Tout est ma faute. Il partit pour l'Amérique. Seul. Pour régler les funérailles et affronter ses démons. Je l'attendis. Le cœur suspendu. Écrivant des mails quotidiens. Dessinant des croquis de nous pour le réconforter. Son retour. Un mois plus tard. Fut un miracle. Changé. Les traits émaciés mais les yeux clairs. Il m'embrassa à l'aéroport comme si le monde s'arrêtait. J'ai vendu la galerie. Je reste à Paris. Avec toi. Pour de bon. Nous recommençâmes. Plus fort. Avec des thérapies de couple où nous disséquions nos peurs. Des expositions communes où nos arts se mêlaient. Mais le vrai test vint en juin. Lors d'une fête familiale en Provence. Benjamin et Étienne. Nolan et moi, une tablée sous les oliviers. Où les vieux fantômes furent exorcisés par des toasts et des danses. La nuit. Sous les étoiles provençales. Nolan me murmura, merci de m'avoir attendu. D'avoir cru en nous. L'été enveloppa Paris d'une langueur sensuelle. Les fontaines de Tuileries chantant des hymnes à l'amour retrouvé. Nolan et moi avions emménagé dans un loft près de Belleville. Un espace lumineux aux murs nus prêt à accueillir nos rêves. Il exposait désormais avec une maturité nouvelle. Ses toiles explorant les thèmes de la rédemption ou des figures entrelacées émergeant de ténèbres vers la lumière. Inspiré par notre Odyssée. Moi. Je collaborais avec lui sur des projets graphiques. Nos talents se fusionnant en une symbiose créative qui nourrissait notre couple. Benjamin et Étienne s'étaient installés ensemble. Dans un appartement cosy du 6e. Et notre quatuor devint inséparable, des pique-niques sur l'herbe des buttes Chaumont. Des escapades en train vers la Côte d'Azur. Où le sel marin lavait les dernières amertumes. Une fois. Lors d'une soirée barbecue improvisée. Benjamin prit Nolan à part. Je les vis s'embrasser non pas amoureusement. Mais fraternellement. Un geste de pardon absolu. On est des survivants. Frangin. Dit Benjamin en riant. Nolan. Les yeux humides. Hocha la tête. Et des idiots amoureux. Pourtant. La vie n'était pas un conte de fées hollywoodien sans ombre. Nolan luttait encore contre ses démons, des nuits d'insomnie où il se levait pour peindre. Des appels fantômes de New York qu'il ignorait. Moi. Je portais mes propres cicatrices, la peur de l'abandon. Hérité d'une adolescence où mon coming out avait fracturé ma famille. Nous parlions. Oh comme nous parlions. Des heures entières levées sur notre lit défait.
disséquant nos âmes avec la précision d'un bistouri chirurgical. L'amour n'est pas une conquête? Nolan. C'est un choix quotidien. Lui disais-je. Et il acquiesçait. Ses doigts traçant des promesses sur ma peau. Le climax de notre été fut une exposition commune au Palais de Tokyo, cœur urbain. Un dialogue entre ses peintures et mes designs digitaux. Explorant les amours queer dans la jungle parisienne. La foule afflua aux critiques. Amis. Curieux. Et au milieu du vernissage. Sous les spots crus. Nolan prit le micro. Cette série est dédiée à l'homme qui m'a sauvé, Adrien. Et à mon frère. Qui m'a appris le pardon. Sans vous, je ne serais qu'une ombre. Les applaudissements crépitèrent. Mais pour moi, ce fut un serment. Plus tard, dans les coulisses, nous fîmes l'amour contre un mur de béton. Nos corps se célébrant dans une urgence joyeuse. Libéré. Benjamin. De son côté, affronta son propre dragon, une dispute avec Étienne sur l'engagement en mariage. Enfant, le package hétéronormé qu'il redoutait. Nous les dames. Nolan et moi. Lors d'une nuit blanche autour d'une bouteille de Calvados. L'amour, c'est pas une cage. C'est des ailes. Lui dit Nolan. Sa voix empreinte de sagesse acquise. Et Benjamin rit. Choisissant finalement une union civile discrète? Un pas vers la stabilité sans renier sa liberté. Mais la vraie épreuve vint en septembre. Avec l'arrivée d'une lettre scellée, l'héritage de l'ex de Nolan. Un paquet de toiles inachevées et une note, finis-les pour moi. Et vie pour nous deux. Nolan sombra. 3 jours de mutisme où il peignit comme un possédé. Des œuvres sombres évoquant la perte. Je veillais sur lui, cuisinant des repas simples. Lui lisant des poèmes de Rimbaud pour ranimer son feu intérieur. La nuit du 3e jour. Il émergea de l'atelier. Couvert de peinture. Et s'effondra dans mes bras. Je ne suis pas lui. Adrien. Je ne le serai jamais. Grâce à toi. Nous terminâmes les toiles ensemble. Une collaboration cathartique exposée plus tard sous le titre L'écho perdu. La critique fut dithyrambique, un témoignage poignant sur le deuil et la résilience queer. Mais pour nous, c'était une clôture. L'automne revint. D'où cette fois. Avec ses vendanges en Bourgogne où notre quatuor s'enivra de vin et de rire. Sous un ciel crépusculaire, Nolan me demanda en mariage au pas avec un genou à terre hollywoodien. Mais avec une bague simple. Forgée d'un fragment de cadenas du Pont des Arts. Épouse-moi. Adrien. Pas pour la société. Mais pour nous. Je dis oui. Les larmes coulant. Et nous scellâmes notre pacte d'un baiser salé par l'émotion. Le dénouement fut humain. Imparfait, pas de happy end parfait. Mais une paix conquise. Benjamin devint parrain de notre future union. Un lien fraternel renforcé par le feu. Nolan et moi. Nous apprîmes à naviguer les tempêtes. À choisir l'amour chaque matin. Paris. Avec ses amours éternels et ses cœurs brisés. Nous berçait comme une mère indulgente. Et moi. Allongé contre lui une nuit d'hiver. Écoutant son souffle régulier. Je sus que c'était ça. La vraie romance, non pas l'absence de douleur. Mais la force de l'affronter ensemble. Dans l'ombre du balcon où tout avait commencé. Nos doigts entrelacés. Nous étions entiers.